Bekkunore juju aro patturu turu. Ecche ei video maddhome mui tomare hoyekkani hoda bujei dibar chesta gorim. What is religion and what is tradition? Sobse poille meaning an, tradition is not a religion and religion is not a tradition. Prithibit onek jat agon, aro jat bagane jador ekkan ridi sudum age, aro bek jattunor ridi sudumani partokko age, aro dosora dosora. Hintu prithibit jiguno ekkan dhormo hajar hajar, lakh lakh jade mani paron. Karon ekkan dhormo olode ekkan jador ridi sudum noi. Dhormoan olode universal. Prottek jat bagane se dhormoan mani paribak. Hintu ekko jat ole particular jador ekkan particular ridi sudum age, tradition age, aro siyen very unique. Te senotte ei video maddhome se hodagan dole dale tore bujei dibatten, tomare bujei dibatten mui ekkan udahoron di do sen. Janiyen ama jador moddedi ami suni ecche, degi ecche, agettun duri. Mela mejban gurile hana sirele sugor haba pore, sugoro sire pore salam gora pore, ba huro haba pore, aro huro tengoi samba sa pore, ba beranot ja pore, beranottun ei ai mada doi poregoi, hoyekkani onusthan amar jador ridi sudum age. Aro se ridi sudumani ami guri dei, onyo jattune no goron. Hette tara ridi suduman dosora, ama ridi suduman dosora. Te senotte jat bagane ridi sudum age, aro se ridi sudumani, tradition ani olode very unique, aro bari dol, aro bekkune proud goron. Example mui di do sangotte, dhormo onusare tottun tore dhormo onusare judi mana agede oi, mane puju pukki mari nuare, habi nuare, hintu ridi sudumo onusare tottun puju pukki mara porer, karon tui ekkan onusthan gora porer. Te ridi sudumo niyoman dangor obo na dhormo niyoman dangor obo? Te tui sekke hi guribi? Dhormo niyome tui guribi na ridi sudumo niyome guribi? Karon ridi sudumo niyome tui gurile indi dhormo niyoman ulonghon or. Aro tui judi dhormo niyome goror, indi tor ridi suduman sej oi jalloi. Senotte ajkal bohut manuj sikkotta oyon, gom aro bojong tara hobor pan. Te senotte dhormo onusare hoyekkani onusthan manuchune ajkal goron. Karon hoyekkani ridi sudum agede, sini olode dhormo birud gurine jai. Te senotte bohut manuj mane jini nahi ekkena bojong gom noi, se ridi sudumani bekkune mane hoyekkani pele dedon ba sini tara practice no gotton. Te senotte ei video mo maddhome mui tomare hodung sangotte example. Mui judi ekko LLM guri urai, advocate guri urai, mui judi ekko biret dangor ukil oi ai, mui judi ekko court-ot mui judi ekkan case pangi oi, se case-an olode dhormor gondogolo sristir mui judi ekkan case pang, mui judi se court-ot jeda mui judi argument gorongoi, mui judi hongoi di oi, prithibit ekkan guri dhormo agede, bana se dhormoano jugedi te jador ridi sudum baji thai hole, goda manuchune ajibak, mo dokke oggen manuj no obakkoi sekkene. Karon mui je statement an siyot declare gurim boi, is very narrow minded, very wrong, undemocratic, siyen olode aro osombidanik. Te senotte amar hoda hode siyot Changmai, ami je no hoinei, agol lebile tagara dege. Orthat olode tui hi hor, hare tui target gurine hor, hi gurine hodan hor, bekkune hobor pan, degon aro hi hodu saj tara hobor pan. Aro hoda batta loi manuchune hobor panne to dimagot hi age, to mogochanot hi age, aro tui hi babor se jinissan agede. Mui tomare ekkan udahoron dim. Mui olunge Gautompur Dayono Sagalattun. Ama Gautompurot ami tin prokar dhormo maniye agi. Christian dhormo maniye agon, Hindu dhormo maniye agon, aro Buddhist dhormo maniye agon. Hintu ami bekkune somman gora guri gurine, ekotta gurine ami suli agi. Ja dhormo niti te palei, hintu jekkene ami Biju palebong, nijo ridi sidum palebong, sekke ami bekkune ekottor oi ai, customary jinisani ami bekkune dole dale practice guri. Ami unite gurine suli. Hintu hoyekko they are blind mui hombe tarare. Tara olakke han, tara hon no pan. Hoyekkani bana hoyekdam poro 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 guribak, social media-t hoda hobak ki, manuchunore mislead guribak, aro biret giyeni sedan aro. Hintu tara mui hongotte bo je agolle tagara dege, hintu yanye hoda hobak ki, sibe dokke mane oggeno hoda noi, se sanye dhoronor hoyekkani oggen hoda manuchune hon di. Te senotte mui ei video maddhome mui tomare hodung sangotte, prithibit jiguno jat ekko judi baji thai, se jatto jiguno dhormo maninei te baji thei paribo, turi thei paribo, suli paribo. Judi senne no odo, sale goda prithibi jattune ekkan guri dhormo mani lakkon di. Te dosra dosra dhormo manujune hette paladon? Aaj tok prithibit hono ekko giyani manye no hon didi bile ekkan guri dhormo loi te jador ridi sudum baji thai gurinei. Aaj tok hiyo jone no hon di. Senne judi odo, prithibit ekkan guri dhormo promote guri lakkun, ekkan guri dhormo bari gelun, bana ekkan guri dhormo goda prithibi manujune pali lakkun. Karon se dhormoan no jugedi te jador ridi sudum baji thai gurinei, siyan hobor pelakkun do, se poredi te ekkan dhormo pali lakkun di. Hintu ridi sudum pala pore, loge gurinei dhormo nitiyo amar pala pore. Te senotte prithibit je je dhormo mani do sat, mone ole ami sillore puji, jare puji dung sat, bekkunottun ekkan bibek age, odhikar age, bekkunottun ekkan sombidhanik odhikar age. Sotte harore hiyo jone mane ninde gurinei, tiriskar gurinei, hingse gurinei, narrow minded, osikkotta manjo dokke gurinei statement no hoi, jahate manujune mislead on para. Te senotte mui hoyekkani ei video maddhome toma idu hoda ragelung. Ibe olode part 1, part 2, part 3, part 4 gurinei mui what is religion and what is tradition, se bisoy mui video banebar mui chesta gurim. Ibe olode part 1 no, part 2 aro ebo. Bekkunore juju, patturu turu. Hode siye judi bhul golti oyede oi, more tumi homa goccho.